me, sir. Excuse me, sir. Good afternoon, sir. What is that? What is that? Good afternoon, sir. Sir, what are you saying about this 2018 election that is coming on in February? Oh, this election. Okay, as I'm saying, it's Buhari that is entered this election. You understand? Just so you people should leave. As I said before, it's Buhari. You people should leave me. It's Buhari. It's Buhari. Buhari for which country? See this man, e be like say dem mad o. My brother, e better as you follow me laugh because this case now go kill this man, idiot, nonsense, eh? Foolish man, wait make I pursue am dey go. You should leave me alone. Hold me, Buhari. Please, my brothers and sisters, una try subscribe o. See me, I don ugly finish. Una subscribe. Una want make I die like this? Una want make I die like this? Subscribe. Wazobia House of Comedy. No be small thing o. Oya na.